solo to tele awale fa bye bye fa fawina me ume suala samai taso tau le tau alele fina fa malosi ona sole solo to tele awale fa bye bye fa fawina me ume suala samai tamo e na ua amatai na tau ya manu malo awale faya ina awa tato te fefe tina io le sua malie olo na manu ia leo se me fale oma tato tau tina le tua na ainu mawale to te paitua leo se me fale oma tato tau tina le tua na ainu mawale to te paitua tau ye oma mo I tato Fa'a e ilunga awale puno Maaola o tutu e na whamalolo Le ona tanga ye ona te uilo uloto Uso e o tuto e fa'a manatu lana upu moe Ia tau atu fa'a maoni ma ia tutuma Ye maua e I tato le o le fa'a mamau Soe o tutoe whaamanatu lana upu moe Ia tau atu whaamaoni ma ia tutuma E maua e I tatou leo le whaamamau E leo se mea whaaleonga O tatou tau tina I le tua Na ainu maua le toe te paitua Leo se mea whaaleonga Ma tatou tau tina I le tua Ma ainu maua le toe te paitua Ma ainu maua le toe te paitua Ma ainu maua le toe te paitua Amele amai so pati ele afi Amen. Ia whaatalo whaatu le tato e kale sia le nei afi Ia o le polo na whale nei o tato konferenisi O le pō foi le nei e toi tasi e foi la I o le pō Ia o na tato toi whama vai e lea ma tato o Ai sa o le leile pese lea e leo se mea wha lea o ngā Lo tato tauti ngā I lea tua Awa ana lea ai lea ngaluenga o lea tua Po lea nganga pa ia o lea tua Ia tato te ngau Ai le hai tau te le ngau awa o le oli lea li O le tato malosi lea O le oli foi lea li E wha malosi ai tato I lea aso ma lea aso O lea auso tato pese oli lea li Oli a Yesu E sili lea moa Fia lo loto E maua lo file Ua na o lea nganga paia Na te wha fana oe Le oli lena E mani e ai lo loto Oli a Yesu E sili lea moa Fia lo loto E maua lo file Ua na o lea nganga paia Na te wha fana oe Le oli lena E mani e ai lo loto Oli o tato ma Sia o tato
joy I have in Jesus is good for me. My heart is happy and I'm in peace. And only the Holy Spirit can comfort me. And that is the joy I have that pleases you. Let's all rejoice and lift our hands up, thanking God for everything that He's given us. What's worth in this world for my life to be wasted by? Only Jesus, that brings joy in every day of my life. Oli tatsoma, siya tatolima, vafetai letua, so sebea wai maya. Sealea mana nei la lalania, mau ai lo ora. Uanawa Yesu, mau ai lo oli ia so. Lo partile tu ne afia. Yeah. O te fia fa malo si tato e kalesia. Sa fa manuia ina lo loto i le launga tato fai launga na po. Sa fa pe ai. O Israelu o le nuu na fili e le atua. Ai o le matua to mumu lava o Israelu. Yona na mai le atua Israelu mai ai kopito. Fa'ali ele atua va'avenga, but still they complained. Sefe mai ele atua fa'asavali le sami ula, ele umia a toe tomumu. O Israelu pei na fua le lato fa'atua ele atua, I mea na lato va'aia. O le fa'amalosi na tato e kalesia le nea fiafi. Awane I fuaina tato faivi inga pol tato tapo inga I le atua. I mea tato te maua, mea tato te vaai. Lana o le atua lava o ia pa ia. O le atua e maalosi, o le atua e te le. E tatau ona avel tato vi inga I le atua. Awa o ia lava o le atua e o mea uma. O le atua e tatau I le tapua inga. Amen. Au saoni la lo loto I le atua le nea fiafi e te tapuai. Ia tatou I loa. Ona o le atua lava e toa tasi. O le atua e tatau I ai maono mea le vi inga ia te ia. Amen. Let's sing that song. Te vivi a te oe. Ia fai pese na fo a te oe. Awa ua sili loa lofa I mea uma I le langi. O lofa maoni e o iao le atua e sili lava oe e paia le atua malosi mamalu
tula in le fiafi. Watu la wiinga wafaftai le tua. Sia to tato lima. Yes.
worship tonight. Yes, the mighty Tato Joae, Lona Malama, Tato Joae, Malapa Mamla, Malabo, Famala Maine, Tato, Yona Fioma. Yes, yes, yes. Mayo Supu, Matangata Oma, Tato Joifo, Lona Wae. The light has come, and my two lights are Sulu, or the Inga. My tangata o le tsua le po mo fa mala mala maina. Yes, o le inga my chama fesui. We worship, Jesus. O fia oi le benei. O lo e ai maso le nei po, tali chondo maso gocho. O lo e ai le benei fia maso le fia joy. Glory, glory, glory. Hallelujah. Yes. Glory. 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 Yes. We are the people of praise. We are the people of power. Yes. Hallelujah. Yes, they fall and they eat on my glory, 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 Jesus. Mama, mama, kosho, gloria, hallelujah. Amen, amen, amen. Being I found what you being. Yes, Mama Soro Makishiya Mama Kosho. Ye Mama Siria Makoso Toria Mama Masiti. Mama Kosho Toria Makosho Tarama. Lo Mama Kishiya Makoso Rema. Hallelujah. Praise, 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 praise. Glory, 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 glory. Yes. Glorify your name. We glorify your name, Jesus. Manuel, for years, city oil. Glory, glory. Glory, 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 glory. Mama Soro Makishiria Baba Soro Makishiria. Yes. Hallelujah. Yetsumu le falo le Maaola le ingo let's tonight. We are here to honor our God in our worship. There's none like you. But I said to Samaya, Yoba wana oe. Yes. Hallelujah. Glory, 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 Jesus. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. It's oh, Mama Syria, Mama. All right. Praise your wonderful name, Jesus. Yes. There's none like you. Yes, Lord.
Praise your name. Yes, Lord. Glory. Yes. Yes, Lord, my Savior. Oh, Amen. Yes. Yes. Glory. Glory. Yes. Mafuta ile fiafita Bwana. Glory, Lord. Yes. Glory. Yes. Lord, vive ile langi. Jato vive. Yes, Lord. Yes,
Tango e whawhiawhia lo wa tua le lepo. O le sio lo tātou lima o le tātou walanga. Yes, lo soto.
Watulau pati le tua le po. Moni fa maone. Ele ai se tu se maoe. There's none like you. Ole tua soifua. Mai le babau oe o le fa babau. O lovi inga e fa babau. We honor, we praise your name tonight. There's none like you. There's none like you. We exalt you, Lord. Everyone, exalt the name of Jesus. Tuli vai o lau whaiva e vivi ati ai. A wai o mai no o tupu i lau malama. O e te tau iai le inga. There's none like you. Jango e whaafitai Yesu mai te tonu ia te oe mahao. Yes, o loo fio lo nā nganga le nā i te tonu ia i tātou te languna ina le pōla nei. E leo mamao, when we mention the name of Jesus, we can feel He is inside of us. E leo mamao, there's none like you. Mātou te mita i lau malama. Mātou te mita i a te oe. Yes! O masiki ta mama. Yes, Yes, vatu lau pati whaafitai le tua le nei pō. Tau ana tātou mita pe a tātou langona lo tātou watua ia I tātou. Yes, tātou te mita ia Yesua ia I tātou le nei pō. Oh, te mita pa tātou langona lo na mana ia I tātou. Oh, we thank you for tonight. Whaafitai lo mātou watua. Whaafitai ono lo walo Yesu Keriso. Whaafitai le anganga pa ia wa ia I mātou. Mātou te vi ia oile nei pō.
Ngā lua e lau mana I ngā ruenga umai whaatino ina e nei a fiafi. Moli mau le tala le lei o mātou wola. E te whaamalosi lo mātou wola ia te oe. Lau whaamalolonga I tono le tino ke riso le nei pō le nei whale. Mātou te te e le nganga mai ti ngā le fulu. Le tale in the name of Jesus. Leulu ti ngā. O mai leanga uma, ma mai whaalawe lave mātou te wala au le suafa lea wa mātou talitonu ia. E le ai se isi suafa e sili le suafa o Yesu. Le suafa ua wha sili silina. Le suafa mātou te wala au e maua le mana. Le suafa mātou te wala au e iai le wha malolonga. Ia vi ia lo suafa le nei pō. Tuina atu le nei a fiafia ua au lo mātou atua. Ia te oe lo lava vi inga e whababau lava. Amen. Mai leo sau pati mo Yesu le nei pō. Usu tātou pese whaatali el tātou trauma team. Ia oli le li'i. Se isu. Ia lea sau whaifi au tai tātou pese. Ia e fia tū. E whawhala me te whaina tātou whai lea fiafi. Si tātou siva lai titi. Praise the Lord. Yeah. Sao ni mal tātou trauma team le nei pō. Whaafelo ia tātou sauninga I tātou mātua. Mai se pa ia me malu lau whainga nuenga le tua le tātou ainga atua le au mātutua. Le leadership I lātou mwhaina mafuta le nei pō I lātou mai moa mai le fiafi. Ia, vi ia le li le u whaaso, sa vali le nei tausanga, oli le li, o lo umalosi lea. Ia, o le mea whapenana whaamalosi I tātou oli. Pa mai o te toi whai atu I o tau oli le li. Amen, ia se sa tātou oli. Ia. By from smile, well, let's have that to Oli, amamimi. If I'm only, oh, na lofa, tu no uasisi. Oli, amamimi. If I'm only, oh, na lofa, tu no uasisi. Palena ole mamalu male manale paia ole paia la ile malosi male poto pulea ole sama palena ole mamalu manale paia ole paia la ile malosi male poto pulea ole sama Tato ola fia ai ola manuia Salueloia Yesu le Mesia Metesema aleluia Tato ola fia ai ola manuia Salueloia Yesu le Mesia Metesema aleluia Palena ole mamalu male manale paia ole paia la ele malosi male poto pulea ole sama Palena ole mamalu male manale paia ole paia la ele malosi male poto pulea ole sama Oli, le ali, olo umalosi. Oli, vai. O lo le lei au tanga le oli. Oli, le ali, olo umalosi. Yeah, again. Tanto ona fia, wa ai ona manuia. Salueloia, Yesu le Mesia, Metesema aleluia. Tanto
instruments. Yakatoshiba. Oli, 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 Leli, leli, oli, oli, le, ali, olo, umalosi. Oli, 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 Leli, oli, oli, le, ali, olo, umalosi. Malosi. Abene. Malo, whaafitai tātou walala mai lalo. Sumei lau sunga lau vai. Ia mal tātou team. Mo leia fiafi.
Bang ia mai le asu. O ke le iloa I lo matai po le ale me ua manao I va fai le ngalua ina o le whanua e le umaso maloro. Matua I mamau fo. Okay. John ora tai misa o lava le nei o sau ai. Oh. Ia ele ki oa ko I inga ua levanga fai maumanga. Mangaian malu o palpala. Ia ngisi o roo ka whawhau. Ma ngai a fo kirisi masi I le whaia I ore ve. O le whanua. Okay. Oi, Selula pele. tai. Selula pele. Ya, Malo ngarue. oro ke kau kango kulo e. Wa manga ia le. Le saungi o le. Ia, O puia wa manga eria. O warka ko vinya. ia wa fo le mea le nga e fasi ngoma mai. Ia. Selu o le mea le ngo ka ma vonunga ia ki oi. Kasi o kut oi. E ale vale wo ai. Se lau pa sengi. Okay, ya. Lau already vingi. Okay. Le la mai. Ya, fe kau ia la male. Si fa kim ure wo ai. O vinga ngai o le. Mene ka o le vine so reka. Kama e walewa ma whawhai lele ma. Kau wad mele o mga umiao. Se me koko ai. Ngau wa umang sa aungin me. Uaku yo whai wa sen. O mamanga. Okay. O le leilo matai. So le. O ke fai ako o le fe kau I o pu ianga e lima. Ialar kamare e whaapiko I ruma e. Uroa ale leia le me ke uar piko I ruma e. Kasi alwa aian makai marie.
Yes. Whawhetai. Vos, la kominge. Mika ai lo loto. Sedu. Sedu. Oka. Kei lo ele makide. Kele aku ngu ola langi ngau ka milo ai. E ngau kau mai lo melpong yo ku wela au. Wa manga o ai lo loko. Dala ngau lo se ia mai. Kei lo la o me ke manga ko el makide. Ko kongu ai o longa kong. Pau. Loku langa la. Abaku. O lei lo matai. Le maki o ke wha mawalunga ai. Langa ngaola il palapala mu vela hoi lele Australia. Lea la wa sei mai i. E whaisi maa luo ngai. Selu. Wha longo lei mai oi. E whape ngai il kausanga lea au sau. Waola mafua. Kau kua ngā oi. Do your best. Tu mai lo wha tuanga matai. O le me kupu e aunga. Ngā keke le isi la au ar ngai whako a sauto inga marea la au. Lelei. Oi, we. E fe. Pangai. Oka. Vai de ola. Vai de fui. Café, fe. Manai. E mong ye le uku. Le fa kua le wo yaki oi. Oka le wo fa popo yai. Le amio le lei. Oka. Ningoi ngai ke pua. Awa eke. Gospel. Mingoi. Oka. Café fe fua. Wale ngaka ka fa popo le amio le lei. Awa fa popo le ngau ya. That's the way I like you. Man. I'm proud of you. Hey. Avoy vai kenge ore. Oka. Kenge ki mangongo. Kenge ki pokoi. Vai fua. Le wo fa popo. Le poko de le ngau ya. Café fe fa kokua o pale. Ke loi. Iba poko ya reto mai e no la nga papanga ya Yesu. Le liba hafe tangata. That's the way I like you. I love you. Oh, cave feia, Christine. Ele que olha, Christine. Ele fez fua meio TikTok. Oi, al fatua tua. Ele fez fua al fatua tua ya Christine. E vai loio ele wingo le ngo Christine. Ele faz ele good tell. Vale. Olha.
Tei loa o e ro mata. ko ngā mea nge. Ai ui lea, vai ui. E le ai a se la au ko ngea e fua mai nge. O ngsa. O lea fua i o la o ngsa i ei la. Whaafetai ro matai. Koe whaasusu, koe oki, ma koe keu. Se i o la mai ngau. Saul kau sanga lea. I expect e fua mai. Okay? Kau kua ngā mā oe. Wai ei lau whai mene. Lango le la au ke mga oe esel no lo wale ngai ai. Loa sole e la au sole. Taya. Abai le salamo. Amui al tangata e le spani pipilinga e a mio leanga. E le tu foi o ia le ala o anga sala. E le no foi no fo e ta wemu. E nau o ia tu la fona Jehova. E mafa fo o ia le tu la fono. I le au a toa ma le po. Wa o ia lava. E fa pe o le la au. Watu to i to tafa vai tafe. E fua mai o no fua i o le lava tau. Ka fe lu manga i la kuku. Oka. Awoi. Vale. Kalau mai. Amal ko. Olu leo kau sanga o sang. E vai. Ro matai. Lipi ma se fua. Ai ape e finanga lo mali. Tō mai a sina tausanga se i o tō tau mawhai e. Paus. O mga o kipi. Tō au mai se avanoa. Pai A ia tonu. kongo. Pa asal pin lai kua. Ai velo ia. Ai ui ai lea. Leanga o lea ua e koe karsanga. Whaafetai. I'll give you one more chance. Yo foi mai karsanga. Ua fua. Okay? O le lei ro matai. Ai longa i loa e makiri nge ua. E a unga kuri whaakasi ma ua mane maki rea. Ok, loa e iai a se ao ngā o le maki rea. A tonu fo i ave ese. Ai longa i eise sila au e mawhai ona soitu langa i lela. Au te iloa. O lau tue tau mawhai ngale. A tonu e iai se wala awinga o le tangatale. E whiu fo i mai. Tau mawhai lava le mea le anga le fili. E wha a muta le wala awinga o le tangatale. Ai au te tau mawhai. Ina ia ai lo matai ni fua o le mati. Oi. Oh. Hey, mele. Oi.
Yes. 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 Oka. Hem tau tia lo o tua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kai wa fua. Oka. Wa pia lo lo. Yerciano. Wala ba mea tatou te whaia. Paua leo mea o lo fia sila mai ai lea tua. Ia fua lo la au. Ia fua lo wola mo lea ni. Ono le swafa Yesu. Amen.
Malo lava le nei po. Wa alun vai aso tato whaafonga I mele lei mai le atua. E langona fo ele tino vai pe a ona ngalua le mana o le atua a mele da. A mai le si vaenga ua tau saule. Mele mna o mia le malosi. Ma mia fo le malosi e lau whaafonga le nei po le afionga le atua. Mele lei ua saunia e le atua ala le drama team le lei afiafi. Tato te whaafitaia le ngā luenga tā lai. Whaongai nai. Nā tau sa matua whaale tonu le soifua ma le ola. Ai ua ngā lue le mana o le atua. Whaiba venga le atua. Whaafitai le atua le leipo. Tato sauni tato te whaafonga I le fionga le atua. Mai le po mua o mai le po na po o loo. Lue pe le mana o le atua le fale o le Maaola. E ofo le nei yaso, te tonu leiva yaso atua e, o loo sau noa pe le atua. Lei po tātou sauni tātou te whaafonga I le fionga le atua. Sunga o le teitai, o le LEM, o le Maaola I Australia, sunga I rungo matai. Lua pito whanua, pa napa te vita. Ia, hawheloa I lau sunga le nei po, whai maala wa al whinga ngalo le atua. Te tonu e le atua le nei a fiafi. La usu male pese, ia ona tatou whaafonga le a fionga le atua le nei a fiafi. Talma,
mātou te whiawhia i le atua. A wai mātou te ioe matalitu. O lo iai oe i le mea le nei. A wai whaifua lo mātou mafuta. Whaifua o mātou wha moe moe. Pea whai e au noa ma oe. Le atua wha maoni au fola fola. O le atua o le ola. O le atua o le manuia. O mātou manuia ai. E amene o mātou loto. Ua e wha manuia mai. I lo mātou mafuta i le nei vai aso. Whawhitai moa ua fionga mamana le atua. E fola fola ina mo i mātou. Whawhitai fo i ua e saunia laua fionga i le nei afiafi. Mātou te wha longo longo ai le atua. E te whetalai mai i o mātou loto. E te wha o ngā inga le ngutu o le au auna. E whai ma whafonga anga o la wafia o le atua. Pāmanu Iesu se loto i la loi fo nei whale lo mātou matua. Aua nei fo i fua la wafia o ngā lo mātou. E iai lava le tangata. E iai lava le loto wa e fina ngalo le atua. E te wha manuia i ai i le nei polo mātou. Whawhitai lo mātou atua, te tala o mātou loto, te tala la mātou whalo. Te ia mātou la ngona lo whetala i mai lo mātou atua. Ina ia iati o e pelevi inga lo mātou atua. Nei māso umalanga, te iau oilo to e whio mai. Mana mātou talo e ala iati o Yesu, le li i male whaola. Tātou halalanga whatasi. Amen. Amen. Thank you very much. Ia manuia te lele atua i le ngaluenga. Mausunga i whawhengainga male au. Ia, ia Yesu. Tātalo whātu i nai o tātou mātua. Ia mātua ole. Ole whale te lele nei ole LEM. Ia, ele sunga ele apostolo, Dad Cookie. Ia, ai mai sele masiofo. Ia, mamlupe. Ia, o taitai sinia o le tātou ngā luenga. Ale LEM i le lalolangi. Ia, po le Maaola. Ia, e whatalofa atuai i le nganga whaaloalo. Ia, teina neo le sauwhainga i le au whainga luenga pa i ale atua, i whai au mwhalitua. Ia, o au sina fo'i ma naitua a mātutua o le whale o le atua. LEM. Ia, ia le li ma lo lautou te talo ma lautou tapo. Inga whatalofa fo'i i le vasenga o leadership o taitai. Ia, i toi ina mawhalitua, te akono mawhalitua. Ia, whatalofa fo'i le loa loa. Ia, tupu fo'i mai e o le atunu o mwhai o na tātou mafuta. Ia, o se i o lava i tupulanga talavou, o alo mawhana witi. Ia le li whatalofa atu i le suafpele o Yesu, lo tātou wali. Manuia le loto le neiva yaso, pe a whai o te taliton tātou te ioe whatasi iai. God has spoken to this house. And the church says, o sau noa mai le atua i le whale le nei. E ala i le whātou whala inga i lo tātou tamā, na lo tātou tina. Mai lava i le aso mua mua. Na whafonga i nai. Le autu o le nei conferenisi. Ina ia whai ma moli mau. Ia ke riso. To be a witness. LEM to be a witness for Christ.
But not just to be a witness, but a powerful witness, an effective witness. O le mori mau e te lelo na afianga i le soifua ma le ola o le tangata. Ai maise tangata o loo i le pongisa ma lātou le iloa le atua. O le mori mau le angai e tele mori mau. Ai e le ilaise me isi mori mau. Al fesi le fa pe fair ona effective la mori mau. Po le mori mau o le fale nei. It's all about the relationship with Christ. E a fia te lele a fianga o lau mori mau ina ua nofo mau ke riso i te tonu i a te oe. Christ must live in your life and reflect out to the world the Christ that is in you. Sau noanga o tātou tama, e le ole ke riso na e whalongo ai. E le ole ke riso e te iloa. But ole ke riso e le ngata ona i tu tonu i a te oe. Amen. Ai atangia mai i lo soifua i aso taitasi. Leanga a nofo ese le ke riso, nofo ese i au. E le mawhai ono o masani lele i a te ia. But as long as he indwells within me, I have the relationship. I can understand him and know him well. Amen. E matau tia le mori maua aioane. Whai mai, okay loa. Aisea, le anganga maa ai whaakasi. Masava vari whaakasi. O kango iai. Yes, he is a true God. O iau le ali, o iau le atua. Amen. If you have no taste and a close relationship with the Christ. Amen. E le mawhai fōi o na tutua le mori mau. Amen. Mai ai le amatanga i le asonga fua. Sau noa le whaiwhi au Amerika. O le mafutanga fo. I le meta o le wha manatu. Remind again and again and again. Aisea, lea ngai whai mangalo i le tangata. Amen. Lea fo i lau tātou o mai fo i le nei conference is to remind you because you have heard this before. Amen. Nga whai aku ai fo i le tama yaso e tele o tuana. Amen. But e ao lava when we are so close to the return of our Lord. E manga o mia le wha manatu pea. Hallelujah. Leanga aiwa, o lea kau ki le lalo langin ngai, o le tele i o lui tau ese, e mawhai o ngā, amen. O na ngalo ai, le tātou mori mau i le li. Amen. A wale ale kuku alal kako mori mau. La ai mori mau, akul mori mau i opa. O kose, ke leo mori mau i opa e kuku i akul mako fale. Wai loa ele mako pikongu. O awar Samoa. Amen. Ia kukuli ak foi Samoa
e moni mau aku ia kia. Amen. Ia. Ole leo kako ole manaia i o messages. Ole mitbetanga fo ile le loto. Fe ile atua. Ko so leo kako wo mai. Kau ke leo inviting ni speakers makau kia. Amen. E o mai e whai kako conference. But I am so amazed. Amen. How God equipped. Hallelujah. Tangata lava o le LEM ia. Le au whainga luenga. Whaao ngā ina e le atua. Maau mai e le atua le whaalinga o lana upu. Amen. Aisia, leo kako kau ke fo i ma le whaamaungianga. E makau kia. E o le ngata whiwhi au. O whale tua. Amen. Yes, maybe e le ato tātou, but o le whaamaongi ngā o le atua. E ala i le taita inga. Le anga o le upu e tafe mai i le ulu, le manui o no. O le loto lea e se le whawhetai i le atua. E nai tātou mātua. Amen. E ta mao le whale o se tangata. E fia i le atua. Amen. Hallelujah. E o aku le manga o langa te talo i Australia, Amerika, po whea lava le mea iei ua tūsi ai le LEM. The power of his prayer reached to every corners of the world. O mea e whakanga iei le atua le ngā luenga le LEM. Amen. Mea fo le ngā e loto tele ai lava le loto. Aisea, e fia mauru lava i lalo o apa au ole tai. Aisea o langa ka kalo e manguia o mai tātou. Nea lai, mana ia talai, e le ngatale, ole mori mau, nia e amata Jerusalema. Amen. E amata Jerusalema yu taia sa Maria mtulu inga o le lanolangi. E se ka ua o ngā mea, because within us, amen, ole starting point le nā, ole moni mau. Ai le mawhaia o ngā e la aku ilisi mea moni mau ai, pe a whaia leo. Amen. Yes, we need to. Manaya e masani ana whai malta ma ole lotu e amata i tonu i ate oe. Amen. Hallelujah. So ole mori mau foi e amata i tonu i a tato. Amen. We try to make a change in the environment and society. Amen. But ele mawhai o ngā kākou suia le mea akoa se ilonga sui kākou. Amen. O nā ua wai a lea ma whaasolo le suinga. Ma le awhianga e iloa ilo tātou ola i aso uma. Amen. Hallelujah. Whaupopo, ma whaatele, increase, multiply. Amen. Add on. Hallelujah. E ke whakua, wa ia oe whatuatua i ngā wekaria Jesu. Amen. Ai le whapea e whatuatua lo, atalia lo Jesu, ia ka nguru lo. No, e ke ngā lue i ngā ia whaupopo, manuia o le atua. Mea le lei, pei o nā saunoa ina. Amen. O le ongo sai. Pai mai kuspa ia, ongo sai se ia o i le unga, se ia o i le toia fio mai o Jesu. Amen. Le aila le whaupopo ia le ongo sai ngā, e le whatuatua. Longa winga, e oki le mea le ia fio mai Jesu. E ki kōr mea le ia fio mai Jesu. Hei sea, le anga ole. O kamana ngai, e maua ele ongo sai. O kaku ia ko oe, whawhika uli ma whita. Ta lale winga, o le whai o tātou mamorima. Inga ia lavea inga.
inga ia whaola le tangata lai le lalolaki, lai le whawhanonga. The reason why we have to be a witness for Christ is to save. Amen. O le saunoanga fo I lea ua I totonu o le tātou whale po le whale o le LEM. Amen. Mo le laweai. O le ngaluenga laweai. Amen. Neo te whawhetai a ilo loto I lea tua. O no nei fo conference. Amen. Tātou te o mai e to e whamalosia I tātou. But we all have a call from God. Amen. E iei le wala au le atua ia I tātou umalava. E ke whāroa inga loa, ma e talia Yesu, that's the call of God in your life. Amen. Ai, o te mana o e suela utusi de matei o le sfuruma le lua. O le whai upo e tōru sfuruma le vado. O maula utusau no mai amene. E la vave whaitau watu e lei e tātou whaitau whatasi le sfuru valu le na le fast fulu. E lalo, ia, ona tali mai ei lea o Yesu. Uisa la utusi upa la firsa iyo. Ua whape mai, lea wa oe. Mātou fia I loa se whailonga ia te oe. Aua tali atu o ia. Ua Whape atu ia te I lātou. O le tupulanga leanga, ma le muli lua. O lātou sa ilia mai se whailonga. Ai le ai se whailonga e vatua iai. O na o le whailonga. A waipei ona. Nava o le ia e tele iau e tolu ma po e tolu. Whapea foi ona iai le atali I tangata I lalo ele iau e tolu ma po e tolu. Paitau pea. E tutu mai tangata o Nineva. I le whaamasinonga. Whaatasi ma le tupulanga nei. E whaasala iai. A wana lātou salamo I le tala inga a Jonah. Pauta foi. O I nei le sili a Jonah. E tutu mai whaatasi le tupu whawhine o le itu I tonga ma le tupulanga nei I le whaamasinonga. E whaasala iai. A wana sau o ia mai le ngata anga o le lalolani. E whaalongolongo I le poto o Solomona. Pauta foi. O I nei le sili a Solomona. No one is above Christ. Hallelujah. Leanga fesili mai le vaenga lea, leanga o le mulimulinga lea Yesu maona so. O so o tangata filifilia, o le malo le atua. O le feau le na Yesu, o le feau to pito le na a Yesu. Na saueta lai le lalolaki, o le malo lon tama. Na ia filifili ai tangata ia e a oa oina, ma o tawina. I ta iala mawalulunga o le malo le atua. To be disciples for the kingdom of God. O savalinga la ia, ma o atu le au so. Na e whaitau le amatanga mai o le tusi le na. O lai whaatau te e mai wharesaio mai iutaia ma le lotu iutaia. Ia o ngā Yesu. Amen. E amata mai I le ai o le saito I le asa. Amen. Whaasolo mai inga ua whaamalolo e Yesu mai matutuli te moni a ua kuua ia Yesu whai mai o le o pele sepulo. Amen. O le tele o tua inga ia ua tau mawhai ina ia
ia se whailonga e prove ai le authority le wa ia Yesu. Amen. E kauma whaifo inga ia maua se mea lape ai. Amen. Ai o tangata ia na muli ia Yesu po o so. O i la tau ia o le lalo o le onga lea o le malo lea tua. Inga ia, lai si la fia le ia Yesu. E alu i lona tama. Ai ku una ngā luenga i le au so. E whai la tau mamoli mau. Inu lava. Amen. Hallelujah. A o ia te mai. O le lotu i utea. Amen. O le fili matau tia le nā. O le ngā luenga ta lai e Yesu. O le lotu. Amen. A lea e whai mai la ia wo mai la whai mai. Mau ke manga o mia se whai longa. Mai ake oe. Hallelujah. Whai mai. E le se whai longa e wako. Nga o le whai longa o Jonah le perfecta. Leo tatou lo umaltala ia Jonah. Amen. Whai mai kala kuspa ia i le tusila o Jonah. O mai le vala aua le atua po le whatonunga mai le atua. Ia Jonah le perfecta. O le atali i o amitai. O Jonah o le sa e Peru. O le Iutaia. Amen. Na vala au iai le atua. E alu e tau le whea au i ni neva. Aisea, o mai le lato wangasala i luma o le atua. Pai mai, alu e kau iai toi fast food waso wha umakia lo o kou. A kou le salmo, mea ngai o ia ki au kou. Ai ata ngia mai i le amatanga e o lava i le whai unga o le tusi a Jonah. Ke leo le whaari i o Jonah. Ke leo le ika o Jonah. Ke leo le wha mawalunga o Jonah. Amen. E o ai le whai unga le tala. La e wha matala mai a. Le ika. Amen. Maybe o le loto lea o Jonah, o le loto wha i utaia lea e le manao. E o le wha o le kanga i o yangi ngefa. A tala nolo yangi neva ia Saddam Hussein. Asulia. Amen. E le manga o ngau la kou selfish. Amen. O le loto wha mawalunga e bride. Amen. Nga ke le malama i le loto le atua. Le loto la veai ma le loto wha ola. Amen. Nga whai ako e alu i Nineva. Ai sola. Ile translation whapalang, he go down with them. I tangata ie o sea, ua sola ese male atua. So se kaimi lava e ke sola ese ai male atua, e ke alu i lalo. Amen. Nga o mea ke, nga o o tangata o ae, o tangata manuia ma tangata usitai le atua. Amen. Pai mai, ua sola, ua alu i opa, ko kongi longa pasese, e sola i kasesa. Amen. Nga sola leo ka mo yonga, i le baa, ai fai mail tala tuspa ia, o whaatupu e le atua le matang. You know, God can do anything to stop you and put you in trouble if you are not obeying His word. Leo alu le baa, ua tō le whāma le matangi. O tangata ia i lunga le baa, e lingkanga ka whakua kua i le kua.
E ia ia o lātou atua. Amen. Ai wa ke i le mele wa kupu. Ua makau kia ke le whai mai o le a whā tele, o le matangi tele. Ua matua, ua lau I lalo o loa. Amen. Ua unload a lātou le kako pole. Ia lātou uta. Amen. A whea ia ionga, whai mai. La e moe le ionga I lalo. Amen. Lupo lalo leanga. O le vaa la e moe ai. La e moe malonga I loa. O ia leo wa kupo e whawhikau. Amen. E malama le ionga I lo nātua. O lo nātua. Nga ke mawhai o nga whai so se mea ku whafose. Hallelujah. Le whaingai le kua, whai se mea. Hallelujah. I tangata sola e se male atua. Peke sola foi malo vala awinga. Amen. E ia me ku ele atua e lau sola na. E le fa pe o le ita o le atua ia te oe. But in order for you to return to God, to realize that you are making a mistake. Amen. E koe oki ia e lau mistake. Unless ua e koe salamo. Hallelujah. Mai koe fo I le atua. Lea la ua pisi le ia seila ia ave lalo la ko me ma kausu e pole a ua makua paso ma fau kau wala au I o la to tua le ai ma se kua kadi mai. Amen. Hala ku nga kap kengel va. La ka ngulu ak malo. Ole. Ole alanga. Sau e va. Oi. Peke sau oi. E sau wakua. Na fa man kamano. E ro wakua. O yo va lo wakua. Amen. Le kua langi malalangi nga ke mawhaia mea uma. Hallelujah. Hallelujah. Fe la waria. Ai sea. Fai mai se fa mon mole. Mala au lo wakua. A ko ngore kali le nga. Fa mai yonga. Kero o mai. Langa wa nga fai de video nga ole. Or su e ngor kanga ka le mau ai le ula leo yok. Or ka mai perfect. Fai mai lo Jonah. O mai e lafoa ule sami. O a ule mafoanga. Amen. Ai wa makanga sui mafau tangata nei. Wali liu matalitonu I le atua. A kongi lo yonga I lalo. Malulo mansa. Peia. Le fa ke kele ele I alu le mu. Amen. Ele I uma le mu. Nga makua stop straight away. Ai sia. Nga o pai le ula le. O pai kama perfecta le lalo sampi. Amen. Malulo mansa. Amen. Ya le makau pu e kolu ngai e fai mai ai. Wa fa tonu ele atua le ia. A ko le ku ele ia le pesca fola wa ele of. Ia. Follow kamane. Le are sau le ko sau I lo fa. Amen. Ai nga fai ele Yesu o ia Felika. Se ile ko ilo e pekelu po fembe mawai. Hallelujah. Ana feta lai atua Yesu. Ko sau mai I mele la kong ien. Le usika I on ngeia. Ai sia le anga usta ile mea uma I le atua. Sau ale ia follow mai yonga. Amen. Le ko le atua I le ia. Ko e lua ia kule ile maka fangongi ngefa. Amen. Ya. Faola mafi o le ia ai. Ko lo o ko feula I fa ko folo I fa fole.
The Bible says, ua toe o mai le afionga le atua in the second time. Amen. Second time. Kala lenga whai a Yesu I le auri ia, whai mai. Or whai longa ionga. Ngai le mangawa le ia I poe koto, mao koto. Whape nafoe, le ata li o tangata. Nai le tunga mau. I po, I ao tolu, ma po tolu. Amen. O le langona I le awhiawhile nei I le tala I a Jonah. Whape ngā o maka kok, pe o whai atu. Te leo tai, o iei le wala awa le atua I a tātou. Amen. A iei tai mia le mala mai tātou, tau te le usita I le whina ngalo le atua. Malana wala au I a tātou. Risi kai miwa, o wala au le atua I a te oe, ai ke le kadkong. Ngai alu a kadkong. Tel ton mai oe, e le ngalo I le atua lana wala au I a te oe. Amen. E alu ale lausola anga, e o le taimi e whetai iai ai oe mawhaingata. Amen. O ngāke koe wa aia, pei al kala le wi. Amen. O te tā ua le nao ti ngā mawhaingata e o le savalinga. E a o inga I tātou. Na ia tātou malama lama, o ala o tangata, o ala e whanoi. O ala o lea tua, o ala ia e manuia I tātou. Amen. So se mea lava, na o te nofo isi taimi ma o whawhetai I lea tua, whapeifo na whasoa lea lofa o lea tua. Amen. Our God is love. I le mawhai a sisi na whamatala ina lea lofa o lea tua. Amen. Se ivanga nālawa, ua e talia Yesu e whai mali I Maaola I luola. Ma le lei le lua mafutanga ma Yesu Yesu. Amen. E ke malama mai, e le whapea ngā sawa Yesu, whai sea o ngā se minga e kasi male au soo, whai mai loa la koe atu. E le mawhaionga I loa ai ma antoa. They need time to be with Christ. Amen. Masangi ai I loa, masangi lunga leo, masangi. Amen. Inga ia mawhai o ngā lako kau ave inga le ngā luenga. Pe a whai o I le taimi wa atofa ina e le atua. Tua I le ngā luenga ia I lato. Aleluia. Whapena fo I tātou. I le mawhai se launga o ngā sui o I se keimia kasi. Amen. Se I vanga nā lava ua I oe lo loto. Surrender yourself. Hallelujah. Matalia le ali o Yesu. A o le taimi uma, o le winga le na, e tuu oe Yesu I lunga o le papa. Whaatu ai oe, ave ese mai oe malipalapala. A o le savalinga, e a oa o inai oe, hallelujah, I le mana o le anganga pa ia. E a oa ai tātou. E a oa o ila na upu. Amen. Ina ia. Whai tātou maso o moni o Yesu. O le upu so o le na. Be like Christ. Amen. Hallelujah. E ke vai a koe lau whangau foi. O lesi e so o I kinga. O lesi e so o tama. O lesi e so o talinga I tama. A so o ia mata I le tina. Ai sea. O lau whangau. Amen. Hallelujah. Ai ole awa onga le ole malo le atua. Hallelujah. Ole loto ole tama. Amen. The Bible says, the word of God is settled in heaven. Amen. Ele koe fai. Pau ale ole kusi ele mawhainga alta sisi. It does not date it. Amen. Masa ngo vaso ko lango no fata wale le tusi leo le Encyclopedia Britannica I ngai au kere yalu yo
A kusi ora kaunga ka iole o se ki kusi pe lima e se ki kusi ese foi la ko prices e ka o lima feres kusi le si se nai e ula lo wa ka li ia wai e fai mai e fa kau e dad le encyclopedia britannica a kule colliers i longa fale a le si ko inga encyclopedia ka ngofi ele ia nga encyclopedia but o le winga la dala o le tusi lea e dated ia onga informations onga faile vaenga me ka o le ia book e update ai ia informations la ia awa o mela wa umanga kusi e alu luma sa valinga le ko ia nga amen but every year they gathered informations new informations and put in a book what they call a year book that will update the whole set amen ar kusi lea ele manga o miangi ia book amen wa umanga setole ile langi le upo le atua e le se singa ke fa popo le se singa ke ave sea ai sea nga o Yesu o le upo le atua amen nga mali e ile fina ngalo le tama amen ilanga mi o kongu le ma le fati no ino lo na fina ngalo nga receive back le atua lo nalo amen le anga o ia o le amiotono amen le ala o no fo tupu fa tasi malon tama fa kali mai kako haleluya me sa pati mo Yesu o le mystery lea ele iloa Israel le loto le atua e extend longa lofa ingu ese amen me ngala I ka yale yu ka yala ko ya fa pe ala ko ngala ko wa fa tanga ai le mala malama I le loto le atua amen nga ba ai mai ya ke oe ma u matato amen haleluya le la fa nga ka dia le Israelu amen e ka kaunga lo fa mai le atua ya tato amen ka ko la le ka ko manguia ona o le fatu tua I le atua but we are called by God hallelujah le la nga fa yaku ka moyonga e alu e fa ola e alu ka u fe au a sola nga ko mai ai le atua fa mai tala tu spa ia o ko vala au fa lua ia le atua amen o fa o tanga ia Yesu that's the second call for us amen inga u e ui I le maniu o Keriso wa e oti o Keriso haleluya o oe o tangata toe tu ona o le toe tu o Keriso haleluya unless we are resurrected in the power of the resurrection of our Lord Jesus Christ o ngafa ko asui e luka po mafau maka ko va ai ko ai ile alofa tu no le atua e la ve inai tato amen haleluya e ke lele la ka o kuspa ia the great city oni never ole nu tele amen lona winga e yai manuia ole nu le ai si la fia e le atua e le ilo iona amen kako pu mo ala tato va ai amen fa pea tato ele te tau na fa ola ina ia simsu amen a ole va ai le atua ke le yo le nga o kamala amen e ka kau fa ola ina it's a great city amen hallelujah le la walu fa markala ko luaso amen o sablinga ko luaso amen kasi ale alanga yonga salamongi ngeva salamoa a matai tangata nu
saua o atu le tala i le tupu straight away papau lalo kupu ka lai le angapongi ese le mangaia na ngai ke fiu ka mo fai sui se mea a le sui a lunga e kanga sui lalo hallelujah has to be a change in the leadership amen ne fa kai ai ala loto ile tatou ngaluenga amen ana tatou te ioe matali tono o loo i matua le afionga le atua ke le loku le aia se ngo loku e ke uru aku le loku le mea kasi uru aku le loku o le mea kasi amen the only difference if the water does not flow from the altar, it doesn't make a change. Ale tafe mai le vai fa peo na iloa eskelo le eskelo fa fitu. Mai le malu o le vai o le ola o le upu o le atua. Amen. Hallelujah. As long the word of God is flowing from the altar. Amen. Fai mai le tala. O atu i o. Na fuatia el tangata. Amen. Hallelujah. Tapu vai turi vai. Tau au. Le au. Amen. Pau alanga o le symbol. O le mea. O le lafua e. You are under the control. O le mawhainga control. Oi. Ke o le mea le nai mana o ile atua. E fia ia ile atua. Pe a ka ofi umau lima. Ka ofi me ke iloa. Ai whakawhea i me whinga ngalo ai le atua. The only thing e mawhai ai o ngā e whamaulalo e lou lava tangata i mea te iloa ma mea mawhaina e whaia. I ngā ua kaukala ku le upu moni i a te oe. Amen. Te le upu. Au tala tuspa ia. It always says about the truth. O le upu moni. Lona winga. E tele upu. Amen. Tele isi upu e pepelo. Tele isi upu e se. Hallelujah. But as long as we have the truth, le upu moni e le atua. Amen. Hallelujah. O inganga ke suinga. Whamai. O aku. O I anga pepe. Makauria. You know. Wale. So se mea pa I aku iei le vai. Le upu le atua. E ola. It brings life to the dead. Hallelujah. Mena esel taua. Hallelujah. O le tātou ta talo pe ama tātou tutu fatasi. Hallelujah. Ina ia whaali mai le whaalinga. O le upo le atua. I o tātou matua. Hallelujah. Kau ke whiingu. Kau ke malilie. Kau ke fia. Kau ke o mai whakasi. Amen. Ai sea. Whamahoni le atua. Aka ko wola. Whaapa iaina. Hallelujah. Holiness of God. E au inga kako ka ofi mau. Hallelujah. Lo kako wola whaapa iaina. O ngā ka ofi mau o Yesu I tutono ia tanto. Amen. Hallelujah. Ale ai. Lo ngā wenga. O le mea lea kupu. E maali o kalale ia yunga. O umangenga whaola inga ngingewa. Amen. Hallelujah. Hau whai mai. La aika. Nga saule whai mai. Ualu wonofo I sa sae. Amen. I le koafa. Amen. Wa susulu mai le la. Amen. U whalonga kunga. La mood le tingpo. O nalu. O tala tuspa ia. O na whai lea e ia. Mo ia. O kamai whaleo. E wha malu ai I le la. Amen. Ua ngofo. Whali ia. Me vela mea.
Pailo ele tua le vavenga. Fa kupu le la aude. Fa kupu kongo e kalanga le fale. O kala ko pa ile fa mai. It's a leafy tree. Longa winga. E pese soko. So solo I lunga le fale. Amen. Ele so solo ma se so solo I lunga o le melenga fau nga ia. Amen. Nga so solo ko ala aude. Aka lo mayo. Ua o le fia I lona loto. Ua malutia I le la au. Amen. Le winga tala e te fiu e tau mawhai se mei lo malosi. Unless God will provide. Brings comfort, satisfaction in your life. Hallelujah. Koe akalo mai yonga. Pai mai. Ua fia yonga ile. La fore ngon mea. O le la au. Tita yona am. TikTok. Ma ua fia yonga. Ai malama al kai au. O koe te tita yona. O koe ika fo yonga. Amen. Koe ika, koe whali fo yonga. Kere lop, o ika e kika yonga. Koe ika le nguwherenga ia kika yonga. Amen. Pai ko leo le tua. Se me le hello whali. Se me le lo wika. Hapenga ko ngal kika yonga. Nga fia. Ya me e olangei peka ya. Al melengo fa ko ke alu fai o ni. Hallelujah. Praise the Lord. Eser ka ua o lo malama I le me vala a ile tua ia te oe. Ma e usika I de. O le ika. Se le ai ase me le le kupu I lo wika. Amen. Wa fo ile tua I lo loto. Amen. Le se kai me mai mau e fuolo ma fo polo loko ke ika te o tala ko meta. A ko meta. Ai, o le leo ngal ngā loko. Mai mau or kai me ke ika I fua. E o ai kangaka le auloku po kangaka le ke wha moe ako I le auloku ai ke vai ako e pei le kuku le mai. Se mai mau fuolo kai me e ke ikai. He kakaro I pia mo lako. Amen. Hallelujah. Langa e ke ikai ka ke whalongo. E peu ki ngā mailo o. Amen. Ka valu lo ulu ia. Ke o ka ko pe ia o ma ila I peu ko. Amen. Ai fia oe mai tali tonu. Hallelujah. O lo so I fuole atua na vala au iete oe. Hallelujah. There is a reason why he put all those kind of people around you. Hallelujah. It's to educate you. It's to strengthen you. Amen. Ai malama lena e te whawhetai ai tangata ai ure. Amen. Hallelujah. Ya, masa pasti mo Yesus. Hallelujah. E iai le me mana o ile tu e whaita tau ma moli mau. Hallelujah. Moli mau monia. Amen. E moli mau to e savali ai. Mo iau tātou tangata, but we can do it. E ma whai o kako whai ale ngā. E iai iai ka iala o le fio ngā le tua. Nanga tātou tangata, e ke vai o ke vai. Amen. Kau ke le la pawha. E kau ke grow old. Amen. But ese le mana o le upo le tua. Hallelujah. Leanga o le kako whai kau kuspa ia. E ka ua I o le mele o le, o le musika. Amen. E iene mea ka ua o le clef, bar clef and triple clef. O le mela ngā whai ka ua ka ngaka musika.
e iai ia lainga ma vai lainga. A le leila o na whaitau el tangata laina ma vai laina. A tāla le piano e sau le tune saawa, tune malie. Amen. A e le muli muli i laina ma vai laina e sau le pa o le piano, pa urua. Whapena fo le fionga le atua. Everything. Te roa tala tu spa ia whai mai. E ma vai le langi, ma vai le lalo langi. A e le ma vai se iota. Iota e tasi. Yoda of my word. Longa winga. E kaua mea makaikusi mai le upo le atua. A e alu study the Hebrew. Amen. E ke ilo ai. E iei winga o upo makaikusi o whaingo mela. Everything has a spiritual meaning. So yon fo ile fionga le atua. Ile kala lea. There are a lot of spiritual truth. Bible truths. Ile kala lea ia yonga. E awa o ina ai i tātou i le tātou fo isa valinga. Ma le vala au le atua ia i tātou. Ai sea, we are called to save. Amen. Hallelujah. Ia ka uloa ia Saddam Hussein. Ia ke le mafau e ke alu e whaola inga ia. Ia ai mai sea tangata vo ia e o ai loa inga tangata whaingata ma tangata wai vai atu ia ia. E le ise wha moe e ola. Amen. But in God's heart, lai ai le avanoa te ngata le nai le loto le atua. Le loto le tama. Ai a whaila e le ise avanoa te ngata le nai lo loto. E le ai fu se avanoa e te ngalue ai. Whaola ina le nā tangata. Hallelujah. So, leo kako whaalongo i le upo le atua. Amen. Na te mana ai wha umatula utala i le tala ta vita. Il salamo e limas fono mantas. Amen. Nai ei le talo ta vita. Alleluia. Nai ei fai upu, nai ei whapea. Ia e whaia se loto fau i tu tonu ia te. Create a clean heart. Amen. O le whai o ka kou mamori mau ia Yesu. E au ina mamalo loto. Sao lo loto. Leo lo loto. Amen. Hallelujah. Pai mai. Restore unto me the joy of my salvation. O iake oe pelo oli le whaaritanga a Yesu. Amen. We need to pray that prayer and ask God. A fia whai oe mamori mau. Ile lalo langi. Hallelujah. E manu malo ina. You need the Holy Spirit. Whai mai. Do not take away your spirit. Do not take your spirit away from me. Restore unto me the joy of your salvation. Hallelujah. Ai fa solo I foi lalo. Ngai el kalanga e mangu malo I ngai lianga. E ke fa ai loa tu ai le Yesu le te tonu ia te oe, le oli le te tonu ia te oe, le anganga pa ia le te tonu ia te oe. E fa ali liu ai le tangata fa alongata I le atua. Hallelujah. So it's not your power, it's not my power, it's not my strength, it's not our strength, but only the power of God can make a change. Hallelujah. Only His word can make a difference in our society and in our families and in our churches. Amen. And it's a talo fo ilea. Ia anga le leile atua I le nei tausanga. Whafua loa le soifua o tatou mātua. Ia tupu pealo la oli ma le lata talo e manuia o mai tatou. Manuia ia tatou whanau lalo vawa. Amen. Hallelujah. E ke le yo ngā ruenga e whai. Awa e se arkai mea o mai e mea lau kalvo. Ai o koe kau e misai whafo. Amen. We need the power to change everyone
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngā nei ai o le iai o tai. Hallelujah. E mawhai o nā awhia ai loto is tangata. Amen. If we have the majority of those people who love the Lord and have the close relationship with God, e whai ngō whia fo i le ngaluenga. But sea, talu whai nei tato matua. Amen. But I love my brothers and le saufa i ngā whai au. O tato talu fo i lea. Ia, le anga leo kako maa kua fo i. O kaula ala ale le lalo i ke wasut. Amen. Patul tato talo lea. Ia o ina tato whanau e moni mau le leo Yesu. O lako o lafa o ke o ia uia le moni mau i sia o whanau. Amen. Talo mo lato. Hallelujah. Praise the Lord. Mai so pati mo Yesu. Ia. Mala watu tato worship team. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes. Thank you, Lord. Hallelujah. Ta'oa o Yesu. Mātou te le mawhaia se mea pe ana o I mātou. Every scriptures inspired by the Spirit of God. Mawhionga oma, mai loa nganga. Ea wao, ea wai, whaatonu ai. Hallelujah. Ina ia whai I mātou. Hallelujah. Ma au whai ngā luenga. Molo malo etu. E mātou watu e tau atu. Lautala lele. E le ngata o le mātou upu. Hai o le mātou wola ina o la upu. E tupo ai le awhianga lele. Ie whaalongolongo. Ie mai mo mai. Ie va ai mai. Ie mai tau mai. Hallelujah. Awa o e lava Yesu. O le whaataita inga. O le ola mama. O le ola paia. O le alofa e le whaatua o ia. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Paftai e le atoa le tangata. E whaatoa I lo mana. Hallelujah. Talo I le nei awhiawhi le atua. O ai wasau le nei awhiawhi. Ianga le lei lo lato o mai. Ia lato receive mai ate oe. Hallelujah. Whaamanuianga o le ola. Ona ola upu lo mato atua. Hallelujah, Jesus. Can we all stand to our feet? Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Nela usu mai pese a leo foi pese e whawhitai atua I lava o I le atua. Nā se mea watu ina I le atua I lo loto. Hallelujah. Tu ina atu I le tamā. Mo le whai uina o le tātou mawhitanga nei po. Thank you, Lord. Jesus.
Master's calling. Bow down while your knees still bend. Bow down while your knees still bend. The Master's call. The Master's calling. Hallelujah. I don't wanna run or walk away from you. I don't wanna run or walk away from you. Bind me to your side. Bind me to your Listen while you still can hear. Listen while you still can hear. The Master's calling. The Master's calling. Bow down while your knees still bend. Bow down while your knees still bend. The Master's calling. The Master's calling. I don't wanna run or walk away from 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 Bind me to your side. Bind me to your side. I want you to open your heart to God tonight, because the Master is calling. Olo o iai le vala au ale matai mo oe. I love the word tonight. Ua maua e ye ona le avanoa e vala au ai le matai a te ia. Nango le tusi lea e whai tau ai. E se tusi e le uma. E le lopo feo e iu iai.
ua ta oto Iona. Ua whai lona whale. Ai ua whaasa solo iai e le atua le la au. A o le la au na there is a calling, a master's calling. For Jonah to know the heart of God. For God's heart is to save. Now for inga sola Iona. Wai loa Iona. O le atua la vea. To sau Iona. Failo iai le atua. This is the second chance for me to call you to say. Fai mai le tala le atua ia Iona. Do you have a right to get angry? I cover you with my love to save you. Do you have a right to get angry? You know what Jonah said? I want to get angry until I die. Pa mai o ke ika o ke whaali ia se yonga ke oki. And that's the end of the book. Olona wing e o tia Iona e le iloa Iona le loto le atua e la vea i tangata. Na iei se whawhitau ina e vai iei ana po, ana nafi, ana nei, ana whea. Do you have the heart of God to save those people? That's why I always say this. My calling is not to correct people. My calling is to save. Fai mai lo tala le atua ia Iona. Iona, alu lai whaapea le whainga o lau launga le la alu e whai. When you preach according to what I want. Not to what you want. Langal mena te manaoi. Yoti ni never. Whatever problem I had, I cry. Because I know the heart of my God is to save. Church, I'm moni mau. Moni mau ila vea I tangata. Au te vai tangata, maona fōlinga leanga. Au te vai tangata, mana mio leanga. Au te vai tangata, mau manatu whaasala. Because it's a say ai lau launga. No whaalongo I tala wa saule COVID. I know people, they're afraid. Last out for my India, our matan tali atu tangata New Zealand. They're scared. Tele lopo e whalongo I lau tala na whai. E sa le oti LEM, e kanga le mai, e sa le oti. Ato na whaafonga jisa mai kuki, e sau whi au melna. Uma le whamai, e le yokia sesi o le LEM. Ta se uma le whamai ka ko whioki. Because people, they are scared of problems.
tu lo tina u faali I malta maha. Wai lo atu ale atu pa ua lele fafu. Wa vai atu ata maiti wa tafasi. Wa ta vai atu a ulo maipo tatia. Because they don't have the message to save. I love the word tonight. As long as we live in this world, we face problems. We have the Spirit of God that saves us. Hallelujah. Eteleto ya luetala ya tulfafita ulina evaya. Awa evala au iletua. Befa befeo na emolima. Elavea intangata. Weva ila tasi alevala au ya. Ni neva heliliu. Ole manatu au yona. Etitina ne yele atua. Ni never. Euya inaita le loto oyo yona. Euya inaita le loto oyo yona. But he preached the right message to save from the heart of God. That's a message for Maaola. Tileta utala ia fafita uli. Kukupua fafika uli. Even our young people. I love young people. Polalo sila yai. Polalo famasinonga yai. Kokomale fayaku. I love them. I want to pray for them. Pelo lotu ya ukilani, pelo lotu ya ukilani. Pelo loku sesila alayo. Those are my spiritual children. I love them. I want to save them. You will be amazed when God gives you the right word for you to preach, even though but God will show his heart. Merciful heart of God to save people. Si lolo lima ile tua. Whatever it fafita ulila na ba inatu. Have the heart of God. Ya te ole loto letu. Etela vea ya. You will save souls for Christ. Hallelujah. Sing it again. Listen. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear. The Master's calling. The Master's calling. Listen while you still can hear the voice of the Lord. Listen while you still can hear the Master's calling. The Master's calling. This is a call for young people tonight. Young people, I'm telling you this. You don't really know how to solve the problem because you can't solve the problem. But if you want to save
If you want to save those kids, I want you to come now with a heart to save young people. Parents, whatever fafika uli o eiloa, I'm telling you, ekelem faya ngai for fafika uli. So not only the young people, but even the parents. This is a call for you. I'll open the floor for you to come. Si iloli mai le tua, mai faya tu le tua. Au mai le loto, la vea ai. Au mai te au le loto, o te la vea ai. Au mai te au le loto, o te talo ai mo whanau. Au mai te. Sing it again. Can you come around? Surround them, Lord, with pastors, with your prayers. Elders of the LEM, can you come around and stand at the back there? Mai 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 te talo mai. Seek and all your eyes won't see. Seek and all your eyes won't see. The Master's calling. Hallelujah. Master's calling. Follow the move. Chief, I want you to come. Son, come here. Come here. Maaola Maaola. Levy, come with Chief. Okay. Come here to the front here. Pray. The pastors will pray for you. Okay, son. Hallelujah. Just forget last night. Okay, son? Just forget. God forgives you. I'll forgive you, son. I'll forgive you. Lokamale faya. I'll forgive you. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Prophesy the deliverance upon. Hallelujah, my son here. Rwanda, familiar wallet. Thank you, Lord Jesus. Come here and pray with your brother. Thank you, Jesus. Hallelujah. Walk away from him.
mission to take the message to save the world. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear. The Master's calling. The Master's calling. Listen while you still can hear. Know the voice of your Father. Listen while you still can hear. The Master's calling. The Master's calling. Walk away from Hallelujah. Ai se mea wa lele lei wa e whaia I leisi o uso. Har tangata na lete I loa lei tonu I. If you've done something wrong to someone that is here in our midst, it's here with us. E ke koa e ke alu iai. E te alu e ke whai iai. I'm sorry. I'm sorry. Te ue whaalong kāwa I lau ka māmalo tinga. Ao lei I tongo wharsani. Te leo inu mai I por hai kua I o. Can you go? And say, Dad, I'm sorry. Sister, cousins, I'm sorry. I'm sorry. Just close your eyes. Awe kiro foi po hila uharu. Because God wants you to witness the goodness of God in your life. Even though you make a mistake. If God give birth to your spirit and call you his child, you have the privilege to go and say, I'm sorry. And it's a blessing for you to forgive others. When you forgive, it's not for that person. No, forgiveness, it's a blessing for you that will forgive others. All right? Look for mangal.
E le mo le staka mo oe aia e te manguia I mai le atua. I le meo le loto. Whamangalo. Le whatu le le atua. Whapi atua ui a te oe. Bind me to your side. Can you sing? Bind me to your side. Lord Jesus. Bind me to your side. Oh, bind me to your side. Bind me to your side. Jesus, bind me to you. Bind me to your side. Lord Jesus. Bind me to your side. Bind me to your side. Bind me to your side. 'Cause I don't wanna run away no more. I don't wanna walk away. Walk away from Him. I don't wanna run. I don't wanna run or walk away. Walk away from Him. I don't wanna run or walk away. Thank you for your forgiveness, Lord. Bind me to your side. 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 I want you to confess this prayer. Lord Jesus, I sin against you. Thank you, Lord. You forgive me. The power of resurrection. I can live a resurrected life. Lord Jesus, here I am. I am yours. I forgive others. I want to save others because you saved me tonight. Lord Jesus, you are my Lord. You are my Savior. You are my God. I love you, Jesus. From my heart, I love you. Lift up your hands and thank Jesus for saving us. Failita, hita, etele puliyate. Failite. Come on, Christians, don't condemn yourself. No. You are God's child.
E te tonu lau tala le whainga tauna e whamangalo le tangata. O le ale le angal tangata e whainga te oe e le whainga tauna e whamangalo if you catch the message. Thank you, Lord Jesus. Father, thank you for your presence. Thank you, Lord, for loving young people. Thank you, Lord, for loving all of us. We humble ourselves. We don't know how to fix the problem. But we acknowledge your goodness. We acknowledge your goodness. Saving us. You died on the cross. Save us. Now you have given to us the message to save the world. Because we know you save us. We don't want to run away. Patula sa upati ya Yesu. Tuinatu matu umane loifu lo alo fatuno. Matu mafuta ile mafutanga malo nganga pa iene. Oh, ile fava lava. And all the saints say amen. Come on, hug someone.